Amoureux du ciel et chasseur d'étoiles. Quelle idée folle d'emmener Flore sur les eaux délétères du lac de Caume. Avec Venise, c'est le lieu le plus néfaste aux amants. Son climat languide leur est fatal. Je ne sais si cela tient à la propriété de l'air humide, à la chimie toxique des décompositions végétales qui s'opèrent dans les eaux dormantes, ou à la dépression créée par la cime neigeuse des Alpes et la douceur du microclimat. La végétation a beau être luxuriante, l'amour, frappé d'anémie et de langueur, y meurt doucement. D'ailleurs, les autochtones ont pris leur parti de ce phénomène qu'ils ne cherchent plus à expliquer. Par précaution, ils font signer 3 contrats de location pour les mêmes villas, tant ils sont certains que les imprudents qui y vivent leur lune de miel dénonceront leur bail avant l'heure. Rares sont les amoureux qui passent le cap de la 2e semaine. Seuls quelques couples d'Anglais ou de Scandinaves, vaccinés contre tout poison romantique, échappent à la fatalité. L'air ambiant a agi, le couple s'aigrit, les sommiers ne grincent plus, un lourd silence se substitue au fou rire. On ne gémit plus de plaisir, mais d'ennui. Les griefs remplacent les serments. On était arrivé plein de feu, on se quitte plein de fiel. Les cœurs éperdus, égarés par les rêves, ont rejoint leur logis raisonnable. Chacun a regagné son égoïsme. Le lac de Caume a accompli son œuvre. Bellagio et les villages ocres qui sertissent le lac font pourtant la meilleure impression. Et quel est le couple d'amoureux qui ne se croit pas au-dessus de la loi commune ? Aucun n'échappera au refroidissement fatal. Ce qui m'attirait là-bas, outre le roman d'un auteur mystérieux, Madame Solario, qui entremêle l'inceste et les promenades en barque, les robes d'organdi froissées et la culpabilité, c'était bien sûr la légende de la Pliniana. Cette villa majestueuse, habitée par Pline le Jeune, qui a étudié son secret, possède dans ses entrailles de pierre une source vive qui se jette dans le lac. Celle-ci s'interrompt toutes les 6 heures pendant la même durée. Ce lieu a abrité les amours du prince Belgio Rosso et de la duchesse de Plaisance, fille du maréchal Berthier, qui avait abandonné mari et enfants pour fuir avec ce bellâtre, chef des partisans italiens. Elle l'avait quitté tout aussi brutalement quelques années plus tard pour aller habiter sur l'autre rive, le laissant désespéré. J'abordais avec précaution ces lieux prédestinés au naufrage. Un printemps timide s'efforçait de repousser l'humidité poisseuse. Nous visitâmes la Pliniana. Un marquis cérémonieux nous en fit les honneurs. Tandis qu'il parlait d'abondance, je voyais le fantôme des amants rôder dans les couloirs. Se jetaient-ils toujours dans le lac, à minuit, à leur habitude, du haut du balcon de leur chambre, enveloppés dans un drap blanc ? Je ne posai pas la question au marquis. Ni lui, ni sa femme ne semblaient aptes à concevoir qu'on pût se livrer à de telles extravagances. Un soir, la propriétaire d'un fameux hôtel, la Villa d'Est, une dame d'âge mûr, imposante, encore belle, nous fit le récit des légendes qui foisonnaient sur le lac. Le dîner avait le charme pimpant des réceptions transalpines, mélange de potins dénués d'aigreur et de méchanceté, d'anecdotes amusantes, ni sérieux, ni emphase cérémonieuse. On semblait là seulement pour le plaisir, pas pour infliger un cours d'université ou une leçon de morale. Le minestrone vous donnait l'impression de faire le tour du potager. Peu à peu, la nuit tombait sur le lac. Des lumières s'allumaient sur les rives. Une odeur aigrelette de moisis et de plantes décomposées perçait sous les effluves des brûle-parfums. Au café, dans le salon, la conversation déboucha sur D'Annunzio et de là sur les grands aviateurs. Le visage de la maîtresse de maison se rembrunit, comme si la nuit du lac tombait aussi sur ses traits limpides. J'évoquai la figure de Mermoz. L'hôtesse semblait de plus en plus mal à l'aise. On en vint à évoquer le nom de François de la Bouchère. Flore s'exclama. « C'était mon oncle !» Une expression de perplexité se peignit sur les visages. Il y eut un moment de gêne, chacun cherchait à changer de conversation. La maîtresse de maison, devenue d'une pâleur mortelle, se leva et disparut. Aussitôt, on livra la clé de l'énigme. C'était son fiancé. Il est mort à l'âge de 20 ans. Quand la vieille dame revint, les yeux rouges, elle entraîna Flore dans le petit salon, tandis que la conversation se transformait en messe basse. Elle lui confia alors son pathétique secret. En 1939, elle s'était fiancée à ce beau jeune homme, un aviateur rayonnant de charme qui semblait promis à un grand avenir. Dès la signature de l'armistice,
Il avait rejoint la France libre et s'était engagé dans la RFA. Il s'illustra dans plusieurs combats au-dessus de la Manche. Début 1941, son avion fut abattu. La visibilité était mauvaise, on ne retrouva jamais l'avion ni son corps. Voilà l'histoire que cette dame gardait dans son cœur depuis 40 ans. Les années avaient passé, elle s'était mariée, elle avait eu des enfants, mais la blessure restait toujours sensible, comme si ce jeune homme n'était pas mort et continuait d'errer en quête d'elle, ne savait quelle étoile. Je devais souvent évoquer le souvenir de François de la Bouchère avec Peter Townsend, que je connus vers cette époque. Il l'avait rencontré à plusieurs reprises et s'était lié d'amitié avec ce Frenchie venu prêter ses ailes pour défendre l'Angleterre. Personne, mieux que le groupe Captain Townsend, ne donnait la sensation de ce qu'avait pu être cette chevalerie du ciel. Plus que sexagénaire, il restait beau comme un acteur et juvénile comme s'il venait à peine de terminer ses études à Eton. Cet homme planait. Il ignorait la méchanceté, la jalousie, la vulgarité, le rase-mode de la vie quotidienne. Il était aérien. Sa belle chevelure d'un blond cendré paraissait sculptée par le vent, tout comme son visage profilé pour la vitesse, et ses yeux bleus semblaient découpés dans un morceau de ciel. Il vouait une passion aux oiseaux, avec lesquels il se sentait des liens de parenté. Il observait à la jumelle leur vol, leur piqué, leur migration en escadrille. Quand l'un d'eux se blessait, il réparait ses avaries avec la même méticulosité qu'il mettait à retaper l'aile de son Spitfire. Il rêvait d'écrire un livre sur les hirondelles, dont il admirait les prouesses de pilotage. Comment un homme aussi pacifique avait-il pu se muer en redoutable guerrier pendant la bataille d'Angleterre? Comment avait-il fait, rescapé d'une génération de pilotes sacrifiés, pour être encore vivant? Vivant, il ne l'était qu'à moitié. Une part de lui-même s'en était allée avec sa jeunesse et les ombres de ses camarades moins chanceux. Dénué de toute agressivité, il avait mené la bataille d'Angleterre comme s'il dirigeait une équipe de cricket. Seul l'enjeu différait. Il ne pouvait être question de perdre. Militaire atypique, avec une âme de poète, il aimait la vie et la paix qui la rend possible et aimable. Peu à peu, il était devenu pacifiste. Il avait offert ses décorations et ses insignes à des ventes de charité. Ne voulait-il pas être toujours plus léger? Il gardait dans une coupelle la balle de mitrailleuse qu'il avait blessée quand son avion avait été abattu au-dessus de la Manche. Il n'avait eu la vie sauve qu'en sautant en parachute. La célébrité ne l'avait pas plus abîmé que la guerre. Il avait traversé les flashs des paparazzis avec la même indifférence souriante que la mitraille. Le scandale de sa liaison avec Margaret l'avait porté à la première page de tous les journaux du monde. Pourtant, son ambition était de vivre obscur au milieu des obscurs. Il aimait rouler seul au volant de sa Jeep à travers des déserts ou la jungle, se nourrissant d'une poignée de riz, dormant sous un arbre avec le ciel pour baldaquin. Que de tels hommes existent rassure sur l'espèce humaine. Ils relèvent son étiage de grandeur. Parfois, je pense, que ce nomade a rejoint les étoiles qu'il aimait et qui continuent de guider son ombre comme elles avaient orienté sa vie. Sur ce lac de Caume, le ciel était bas et lourd, les étoiles absentes. J'observais Flore de cet œil impitoyable et injuste qu'on réserve aux êtres auxquels on n'a que des bienfaits à reprocher. Son amour me pesait. Les ombres de la Pliniana et du lac nous avaient communiqué leur poison. Par toutes mes pensées déjà, je la trahissais. Je souffrais d'autant plus que j'étais seule coupable. Je ne pouvais me fournir à moi-même aucune explication. Sinon une, mon démon m'avait repris. Il avait un joli visage, ce démon, tant de jeunesse et de fantaisie. Comment aurais-je pu lui résister? Mon cœur inflammable était déjà embrasé.